Papugi na, papugi. Yan na, Diyos. Ay, wow, wow! Wow! Kaya sa kontabu! Vagina, I wanna jam in with you. Your vagina, and I hope you like vagina too. And the rules said of how they can suck it all around. Vagina makes people feel. Vagina. The thing vagina, that's the thing of the best. Ada? Mga hayop ka mo. Para wala kayong mga buhok sa kilikili. Crazy. Puta kahit ano ako pa naging cameraman. Nagaharaw ng mga artista. Oh, mga lubot, mga lubot. No, biwas na kita naman, oh. Oh. Some people say love it. So we felt the biggest love. How the world. Ay, naralagan kita sa luwas. Ay, itong Blink 189. Sige, dali. Naralagan ka mo. Ako masunod sa camera. Kapot ang lubutan sa dalaga daw. Holding hands ka mong tulo. Holding hands. Ano? Dali. Holding hands. I wanna jam with you. Dik ko. Take five, come brave. Mana naman kita, wey. And a room said ha. Uy, hindi ko tinti yun. Ano ba, mong? Hindi ko nailing, natawaman ka niya. Dali. Last na lang. Uy, tapla ka nga. Vagina. Diyan ka naman yun, Duman, kasi rin duman. Ikaw bago. Ikaw naman. Ako ka mo, di po naman. Something wala tisyo, hamag na yan. Lalod kaya. Manyak eh. Woo! Sinida na. Woo! Dek! Tibet mo! Oh! Yung butin diyo niyo! Baywatch!